El día de hoy les voy a explicar cómo se hace una correcta auscultación pulmonar. Bueno, aquí tengo mi paciente, un joven de 24 años, que yo le voy a hacer primeramente sentar en la camilla con los pies colgando. Vamos a pedirle primeramente que él esté en una posición correcta para una buena auscultación. Yo le voy a pedir al paciente que ponga sus dos manos en la rodilla haciendo esta posición. Un poquito más aquí. Ahora mismo yo les voy a explicar para qué nos puede servir esta posición. Ahora les voy a explicar para qué nos sirve esta posición. Nos sirve para que el paciente pueda tener el área pulmonar expuesta para nosotros poder hacer la auscultación. En este momento las escápulas están tapando nuestro campo pulmonar. Al momento de que yo le diga al paciente que pueda hacer la posición, estas se van a abrir. Ahora sí, mi paciente va a hacer la posición. Ahí podemos darnos cuenta que las escápulas están hacia esta parte y nuestro campo pulmonar está abierto para que nosotros podamos escuchar los pulmones. Ahora sí, una vez más vamos a hacerlo. Otra vez, ahí. Ahora sí nos damos cuenta que están hacia esta parte. Ahora sí, de vuelta a la posición. Ahora sí, nuestro campo pulmonar está listo para las ocultaciones. Para una buena ocultación, yo voy a hacer 6 puntos: los ápices, lóbulos medios y las bases. Bueno, vamos a comenzar a hacer la auscultación. Bueno, ahora sí vamos a comenzar con la auscultación. Comenzamos desde los ápices, los dos puntos que están aquí, los ápices del pulmón. Comienzo desde el lado derecho. Comenzamos la auscultación. Vamos a ver que la auscultación la vamos a hacer en forma de Z. Comenzamos con el primer ápice, escucho, vamos al siguiente ápice, de ahí en forma de Z, al lado derecho, lóbulo medio izquierdo, de ahí nos vamos a las bases y a la otra base para escuchar los ruidos. Ahí nos podemos dar cuenta que la auscultación la podemos hacer en forma de Z. Ahí. Y yo voy a darme cuenta que si mi paciente está bien, el murmullo pulmonar estaría normal. Esto sería todo con la auscultación pulmonar y bueno, nos vemos hasta la siguiente.